Long live! Long live! Long live! CPM Congress yakar phaino lamsogo. CPM Congress yakar phaino lamsogo. BJP yakar phaino IPFT lamsogo. IPFT long live! Long live! Long live! Mebar Kumar Jamatia long live! Long live! Long live! IPFT long live! Long live! Long live! Tipraland long live! Long live! Long live! IPFT long live! Long live! Long live! Mebar Kumar Jamatia long live! Long live! Long live! Mebar Kumar Jamatia স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Mebar Kumar Jamatia স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। IPFT long live! Long live! Long live! Tipraland long live! Tini ang oro Sermontila, Sermontlang, chini Darlong bosti, tei oro Tripura bosti bo tongo. Oro ang khnakha, chini kwbangma chini oroni Tiprasarok, tini Darlong rok, tini IPFT hamjagwi tongo. Aboni bo borok ano ringkha, ang ring oro phaimajak phaikha. Chini oro chini local leader, chini central leader Thomas Darlong tongo, tei kwbangma chini district president tongo. Borok bai chwng phai oro tini kwbangma chini area ni borok rok, prai 50 family oro chwngno jogdan rok phaikha, chwng bai join khai phaikha. Teibo kwbangma phainai, agami dino borok phainai sao. Ang asa khaio tini omono puila borok teibo chwngno saka, o Sermontila, Sermontlango kebo Kumarghat under, subdivision under o kebo montri, 25 bosor, pura 50 bosoro kebo oro phaiyakho, obo chwng khnakha. Tini oro ang as a minister hisabe phaigwi borok belai kheno welcome khlaikha, borok belai khe khusi wngkha. Tini borok chwngno sai khnao kebo montri eto bosor toma CPM toma Congress waisa phano oro phai borok phai visit khai phiyakho o para o, kintu naini mani o para belai tongthokthok. Ang khaka o bobishoto chini o chini Sermontlango chwng kaisa tei tourist spot chwng khai mano. Oro belai jaga naithok, belai tongthokthok jaga. Obo hai rokno chwng tini chini sorkar ang chesta khainai, ang CM no bo ang sanai, jate oro visit khaina bagwi oro kaisa chwng tourist spot tei kwbangma oro kaisa chwng government kaisa program khlai mano. Obono asawino tini ang oro, ang as a minister hisabe ang uansukha, oro chwng bobishoto tei phainai, tei chwng oro teibo develop khainai chwng saimano oroni borok rok twi manthokya, oro water crisis, borok o twi nani kunu jaga obo kwrwi, abo ang khnakha, chwng tini sorkar torof theke ang tamo khlaima ang chesta khlainai, chwng oroni kwbangma oro area go, chwng oro teibo chwng unnoti develop khlaimano, kintu abo bigoto sorkar, 25 bosor lagatar sorkar CPM, borok kunu khailangliya, aboni bagwi chwng tini uansuk tongo, kajai o Sermontila, Sermontlangno chwng unnoti khaina bagwi ang chesta khlai.